Республика чирлерні садызып ал турарға ой полар. Кизек чаалар араласчыларына льготалар итірерге алғым оңдайлар пирілер. Пу паза пасха даа законопроекттерін Ӧӧркі Чӧптің президиум чыылиинда ӱзӱргеннер. Аннаңар парламент дневнигінің тиестігі сығарызында. Аал хонии чирлерін садызып алар киректі нииктер сурығны Хакасия пазы кӧдірген. Илееде кӧп чир эн турча, анда пір дее кізі тоғынминча. Республика оларның ээзі полыбызарға тимде, че оларны садызып аларға андағ ла ой нимес. Уғаа кӧп пічік тимнирге килісче. Пу сурығны сала пасха оңдайнаң пӧгері киректелче. Депутаттар аннаң чарасханнар. Олох туста тастал парған дачалардаңар сурығ кӧдірібіскеннер. Пу наада Ирт тағда полған улуғ ӧрт 900 дачаны чох иткен. Оларның илееде чардығы тузаланылбинчатхан чирлер. Че кізілернің ээзі полар праволарын чох идері іди ле ой пӧгілбинче. Депутаттар республика ӱлгӱлеріне пу сурығны соона салдырбин пӧгерге кирек тіп айланчалар. Пасха сурығ, ээзі чох адайларны хайди идерге, пӧгіл тее парир. 1 июньда иртер тиестігі сессияда наа закон ӱзӱрлер. Анда приюттағы полған на адайға кӱнде нинҷе ахча хорадары кӧрілер. Оларны ікі хати азырирлар, аны хоостыра муниципалитеттерге субсидия пирілер. Наа чапсых сурығ кӧдірген Істеніс министерствозы. Украинада иртчеткен ӧнетін чаа операциязы хоостыра аның араласчыларына хазна полызиин пирері. Пу кӱнде ЖКХ ӱчӱн тӧлег льготазынаң чаалазығ араласчылары, ипчілер 55, иреннер 60 часха ла чит парза тузаланчалар. Амды тізең льготалар сала ирте пиріл турар. Президиум закон проектін чарадыбысхан. Аны 1 июньда иртер сессияның ӱзӱриине сығарар. Пасха даа коммунальный сурығлар ӱзӱрлер. 1 майдаң сығара ЖКХ киректерінең аал чӧптері нимес, аймах ӱлгӱлері айғазарға киректер. Че хайзы орыннарда сурығ ам даа читіре пӧгілбеен. Анзы килер хысха тимненерге харығ полар. Пу паза анаң даа пасха сурығларға нандырығ сағыпчалар депутаттар министрлер кабинетінең.